Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам мин ыытааччы Ньургуяна. Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Ньургуяна. Бары даҕаны музейга сылдьарбытын олус сөбүлүүр буолуохтаахпыт. Билиҥҥи кэмҥэ музей араас көрүҥэ баар. Ол курдук краеведческай, историческай, литературнай, ону тэҥэ араас техникаларга уонна идэҕэ анаммыт музейдар бааллар. Наверное, мы все любим посещать музеи. В настоящее время существует множество различных музеев. Например, литературный музей, краеведческий, исторический, посвященные разным техникам и профессиям. Ол курдук, биһиги бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтэ музейдар диэн буолар. Итак, наша сегодняшняя тема передачи – музеи. Итак, наши постоянные гости Дана и Миша. Үтүө күнүн оҕолор. Үтүө күнүнэн. Ребята, вы любите ходить в музеи? Да, любим. А в каких именно музеях вы были? Я был в Эрмитаже. Ага. Можешь рассказать? Ну да. Ага. Там находятся колесницы, драгоценности, мебель царей и князей России. Угу. А Дана, какой музей хочешь посетить? Я хочу посетить анатомический музей. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги маннык тыллары үөрдехпит. Сегодня мы будем учить вот такие слова. Кырдьаҕас. Кырдьаҕас. Старый. Бил. Бил. Знать. Төрүттэ. Төрүттэ. Основывать, создавать. Сырыт. Сырыт. Посещать, ходить. Үлэлэ. Үлэлэ. Работать. Дэҥҥэ көстөр. Дэҥҥэ көстөр. Уникальный. Сэдэх. Сэдэх. Редкий. Ону тэҥэ күндү көрөөччүлэр сахалыы тылбаастаммат нууччалыы тыллар бааллар. Ол тыллары биһиги сахатытыы ньыматынан тылбаастыыбыт. Маннык тыллар буолаллар. Быыстапка. Быыстапка. Выставка. Билет. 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 Картина. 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 Чтобы хорошо запомнить эти слова, мы посмотрим рубрику «Мой словарик». Кырдьаҕас, старый, бил, знать, төрүттээ, основывать, создавать, сырыт, посещать, ходить, үлэлээ, работать, дэҥҥэ көстөр, уникальный, сэдэх, редкий. Онтон билигин бу тыллар уонна ыйытыы этии туттуллуутун тэттик кэпсэтиилэр диэн рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Платон Ойуунскай аатынан литературный музей хас сыллаахха төрүттэммитин билэҕит дуо? 1970 сыл муус устар 17 күнүгэр төрүттэммитэ. Платон Ойуунскай диэн кимий? Платон Ойуунскай общественный деятель, суруйааччы уонна саха сэбиэскэй литературатын төрүттээбит киһи. Кини хантан төрүттээҕий? Кини Тааттаттан төрүттээх. Саамай сөп, маладьыастар! Онтон бу туох дьиэтэй? Бу Платон Ойуунскай дьиэтэ. Кини манна 37 сыл тухары олорбута. Ити курдук биһиги тэттик кэпсэтиилэр диэн рубриканы көрөн аастыбыт. Салгыы оҕолор биһиги сахалыы хоһоон ааҕан көрүөхпүт. Оскуолаҕа куһун буолан оҕо аймах муһунна, көрдөөх күүгэн сатаран күөх тиэрэ хуйунна, туолаҕы элбэттэ, туох түгү хаҕан ханна, ким совхозка үлэлэттэ, ким лагерга сынньанна, Артека баран кэлбит, Ромашка киниэтэ, кэпсээн ипсээн эмтиэппит кэлэйэ бэргээтэ. Угу. Сейчас, Миша. Боппуруоска көмүллэн, булкулаан ылбахтаата, халты мучу эпитиэн, хата чуолаан быыхата. Оҕолор бары түргэнник оскуолаҕа киирдилэр. Ыҥыраа уөрэ итинник уэтага. Уятыгар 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 симиллер. Уятыгар симиллиэҕэ. Симиллер. Туран хала эрбэйбит икки оҕо мунчара кыһылга да суол эбит, кыра буолан халтаара. Кыра буолан хаалбыттар. Онтон билигин кими кытта көрсөргүтүн бары билэн олорор буолуохтааххыт. Кими кытта көрсөбүтүй? Саамай сөп Сандаараны кытта көрсөбүт. Көрүөҕүҥ Сандаара холбуката рубриканы. Добрый день, дорогие телезрители! В предыдущем ролике мы увидели диалог с использованием вопросительных предложений. Сегодня мы будем изучать, как правильно переводить выученные сегодня слова и вопросительные предложения. Былатыан Ойуунускай литературнай музейа хас сыллаахха тэриллибитин билэҕит дуо? Когда был основан литературный музей имени Платона Алексеевича Ойунского? 1970 сыл муус устар 17 күнүгэр арыллыбыта. Открылся 17 апреля 1970 года. Былатыан Ойуунускай диэн кимий? Кто такой Платон Ойунский? Былатыан Ойуунускай общественнай деятель, суруйааччы, учуонай, саха советскай литэрэтиирэтин төрүттэспит киһи. Платон Ойунский – общественный деятель, писатель, ученый, основоположник якутской советской литературы. Кини хантан төрүттээҕий? Откуда он родом? Кини Тааттаҕа төрөөбүтэ. Он родился в Татинском улусе. Маладьыастар, молодцы. Бу туох дьиэтэй? Что это за здание? Бу Былатыан Ойуунскай улааппыт дьиэтэ. В этом доме вырос Платон Аюнский. Итак, мы узнали, как переводить выученные сегодня слова, а также вопросительные предложения. Надеюсь, вы узнали что-то новое для себя. До скорой встречи! Сандара, биһиэхэ кэлэн күндү ыалдьыт буолбуккар махтанабыт. Инникитин даҕаны биһиэхэ бэйэн билиигин үллэстэ туруоҕун диэн эрэнэбит. А сейчас давайте позанимаемся. Я вам дам слово, а вы должны, используя эти слова, составить вопросительное предложение. Ким? Туох? Туох? Төһөнүй? Төһөнүй? Хайдах? Хайдах? Тугуй? Дуо? Ким? Туох? Төһөнүй? Хайдах? Тугуй? Дуо? Миша, начинай. Флешка диэн тугуй. Флешка диэн тугуй. Ага, это твое первое предложение. Потом дальше. Коля зачет бүгүн буолар дуо? Коля зачет бүгүн буолар дуо? Ага. И третье предложение. Бу туох диэний. Бу туох диэний. Ага, молодец. Дана. Эн атын кимий? Сахар киэлэтэ төһөнүй? Бу хайдах арыларый? Молодцы, ребята! На сегодня я поставлю вам пятерку. Манан бүгүҥҥү урокпут түмүктэнэр, аныгыскы урокка көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги музейдар диэн теманы кэпсэттибит. Уонна ыйытыы тии хайдах таҥылларын үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы поговорили на тему музеи, а также узнали, как составить вопросительное предложение. Саха тылын таптаан, кэрэхсээн, кини сүөгэйин сүмэтин кэрэхсээн, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.